Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys.